Hnub no tuaj ncig ua si hauv xeev Lom Xaas no na, tuaj saib cov ntses daj, ntses liab, ntses dub no na, zoo nkauj kawg na. Tuaj tau ntses coob tag tag na. Lub pas ntses no mas ntses coob tag tag. Leej twg xav noj tuaj tau thiab tsis pub muab. Tuaj saib tau thiab tsis pub ntes. Zoo nkauj na, coob tag tag. Pas dej loj mas. Xuas no yog xuas Noo Xaab yog ib thaj chaw uas tuaj ncig ua si, rhiav ua si na. Coob coob kawg li, tam sim no tab tom yuav tsaus ntuj lawm, ces peb tuaj ua kam las kais. Thov puas tuaj tsi no? Kuv tuaj si. Ua si los? Es tsis nco qab koj npe hu cas ne? Kuv txaj muag qhia. Koj txaj muag mas. Koob os? Xeem ua dab tsi? Hoob Lis. Zoo nraug kawg na tus no. Koj puas tau muaj poj niam? Poj niam muaj tab sis hluas nkauj tsis muaj. Poj niam muaj thiab hluas nkauj tsis muaj yog? Tsis tau yuav poj niam, tseem xoj cas? Tseem xoj. Tseem xoj yom, tseem xoj tsis xub tiag. Xoj tab sis tsis xoj. Ces nyiam los thais laib. Xav los ces los. Koob, koj npe hu li cas? Ib Koob, koj niam npe hu cas? Koj tus Face li cas? Kuv yuav nkag mus tham koj lawm. Peb los. Sib tom no. Leej twg xav tau nws tus Face ces caum nws qab na. Koj tus Face li cas na? Zoo yog tus Face hu li tias hlub poj nrauj thiaj muaj nqis no na. Tus tas tas. Leej twg nyiam ces nkag mus saib tus Face thais thais lawm. Koj puas siv npawb na? Nco qab yog, cas Face xwb thiaj li nrog kuv no. Es tus phooj ywg no, tus es phooj ywg no koj npe hu cas? Yeej yog Hmoob dab tsi? Hmoob Lauj. Koj nyob qhov twg tuaj? Pem Keeb yog, Keeb Mus Xais yom. Nrog kuv na, koj puas tau muaj poj niam thiab? Muaj me nyuam thiab. Koj muaj niam thiab muaj me nyuam thiab cas no? Tseem xoj yom, tseem xoj tus xub tiag li. Tus nrog kuv na. Nrog koj nyiam los thais lawm. Koj tus Face sau li cas? Tus Face sau tias Lauj cia siab rau tus kheej lossis tias caum kev npau suav Lauj no. Caum kev npau suav Lauj no yom. Leej twg nyiam los nrog mus saib tus Facebook tias caum kev npau suav Lauj no na. Koj puas siv npawb li lawm? Kuv kuj siv thiab mas. Pom lawm, qhia rau cov phooj ywg no. Leej twg xav, xav add rau kuv los kuj tau yom. Tus xov tooj yog 02078909796. Ib zaug ntxiv. 02078909796. Tau na. Tos txais, tos txais los txhua lub sij hawm na. Tus nyiam los tsis tas tham koj. Koj tsis kawm ntawv koj ua dab tsi lawm? Kawm ntawv yog? Kawm mos dab tsi lawm? Ntsib tus phooj ywg no na. Koj lub npe li cas? Muaj Tsim Yaj. Ua yom, tau Muaj Tsim kawg li. Koj nyob qhov twg? Nyob zos hu li cas? Nyob zos hu li cas? Vees Kham, tus kwj yawg no yom. Tuaj ib leeg no tsis coj tus hlub tuaj? Tau muaj nkauj? Tau muaj yom. Tau muaj tsis xoj pab no ces coj niag tuaj xoj xum xum xwb. Tus nyiam los tsis tuaj caum qab lawm ne. Pab no tsis ntshai hluas nkauj ka. Tsis ntshai hluas nkauj ka pab no. Koj tus npawb tias li cas koj puas siv npawb? Qhia rau cov phooj ywg no. 020927318. Tej ntxiv thiab. 02092737818. Leej twg xom cai los nkag mus, yog sau tus npawb hu tuaj tau na yom. Tsis xoj no na, toob kas hluas nkauj no na, leej twg nyiam los tsis hais lawm. Es koj tus Facebook ne? Tus Facebook sau tias Muaj Tsim Yaj. Muaj Tsim Yaj no yom. Muaj Tsim Yaj no na. Leej xom cai los yog mus saib na, Muaj Tsim Yaj. Ib co zoo nraug na cov phooj ywg no. Tsis xoj na. Tam sim no ces mus saib ntses na. Ces zoo tiag tiag. Lawv puas pub peb noj ne? Nkag nuv nte tuaj nuv, nuv ib tug ib lab nkag. Tsaus ntuj lub hnub poob txim poob ntug lawm, zoo nkauj kawg. Ib nroog Luam Npas na, zoo nkauj heev. Tsaus ntuj ces peb tuaj dhia lub xuam no si na, tuaj dhia kas las kais na. Kuj yog lub xuam Nab Xab uas zoo nkauj kawg thiab na. Tiag, cov me los muaj, cov loj muaj. Pub, saib ntes pub ntes thiab na. Ntes pub pub yus saib thiab. Tau. Ob zaug ntau mus no ces kuv xa qw txawb thiab. Xav noj kawg tiag. Ntes ka. Ntes lub laib ka. Tsaus ntuj tiag na, tsaus ntuj tiag na.